Aujourd'hui, mes abonnés m'ont demandé un plat riche en protéines, alors je vais les surprendre. D'abord, nous découpons un concombre de mer venu du Pacifique. Nous retirons ses extrémités en extrayant un petit morceau de forme hexagonale et le faisons bouillir pendant 300 secondes. Nous prenons un œuf dur et lui donnons une forme parfaitement sphérique. Ensuite, nous découpons plusieurs morceaux hexagonaux dans une feuille du jardin et les plaçons sur toute la surface de l'œuf, jusqu'à lui donner l'apparence d'un ballon. Nous découpons une bande de tissu de grand-mère et l'utilisons pour recouvrir l'œuf. Nous préparons une solution à base de sauce soja et y plongeons l'œuf jusqu'à ce qu'il absorbe sa couleur et sa saveur caractéristique. Nous faisons ensuite frire le morceau de concombre de mer jusqu'à ce qu'il soit bien doré. Nous retirons la partie supérieure de l'œuf. Nous ajoutons encore un peu de sauce soja et insérons délicatement le concombre de mer jusqu'à ce qu'il soit parfaitement au niveau de la surface. Enfin, nous ajoutons une couche de brocoli et déposons notre création. Voilà mes chers amis, savourez-le lentement.